umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mancho muligere begeta sene kya Ndizi TV na bwo bwansubo mu Gusii kerogendera kubwatie merobero yonse na nene kinga kerongo kwariga ni meyo murobero bwo Okomenya Okuya umurobero togo semi wa mange gore cinchira cyo Okomenya buyake bochenu tukukwanira amarwire aho imechando aho yego tokasi mibere ya mwanyabanto anene twasomi wanikiye kwirera umuntu bose mechande ya chasu mubiro mwanyabanto acinchira ncire kito bitampulo mbiri yetu bwente kubwatia iruwe tanga kurwase emechande yega na cinchira tubwente Okomenya buya irokweneke yabuna obochenu bwebere to nigo bure obuya kegima ono mancho murire litko rero nimbwate omogeni aso murubiro yega ekeronda tukwanira amanke igoro yo burere bwa cervical cancer no burere mono botoka ase abasibati yona chiko tumanye mono ningiye koreto burere bwiga ase abasibati ebyorokerera imbiri bye bigana mono na kekero yanyarekanira umuntu onyorero burere bwiga na kicinchira nciri kiye kibako bwati guse bitambukiro byo ko muringoria nabo igokomwa obowenya na mono na chiko tumanya cinjera umuntu abwere gose bintu biri umuntu wenda bakora eruwe tanga kurwase uburoro bwiga bwa cervical cancer yono mancho murire ringo kwariga nyobe ko gusanga 9 ikomero bw'umurobero ekerongo kumenya bina sensemo ya Facebook na bwatonyara wetra Ndizi TV News Digital ansemo ya YouTube bwatonyara wetra Ndizi TV News hirio togendere go semi wa amanke ono murobero koretwa sore na inche Evelyn Osera kero kinga kekindaite komwa omugeni weri tkoria rero libagaria bene eriyo atumanyire tari aye atumanyi mononga yiga gotoka na ningikeri agokora mono eriyo togendere agendere goto semia mange igoro yo burere bwa cervical cancer ngo kwariga nyo sangana ntwe wikomero karibu sana omugeni biya mono nabo kumanya umwancho murigereria akomanya eningo inche sabarita nkuru kwa Agnes Susan Oburu nchene nas na korire gasi for over kwetani miaka 40 une nas ya na korite ga Kenya miaka 15 na ndenga kora United States Minnesota ase miaka 13 yo nde retired lakini nka rengelinga ngo changi gore clinic ngenderere gokonya abantu no bwenia na koreta kirina amanyete garia mono koirania se a community ikinasomete kurungumbu ya ande go create jobs esa bandi bali ba college school buna bono nimbwate ti community nasibere a laboratory technician a clinical officer na orio gokonya kokwana ne community igoro ya clinic gito kose gokonya bangina mono bamanye nganko koratore egasi yo koiboria no gupima bari morito na bana clinic clinic kianege ku St Agnes healthy clinic no kere itumbe ase market angene chiro yebo asante sana ase mirime emiyayo gokonya umwananchi abana tetenda sema masemo wikase topic yetu eritkuria rero kirende tukwanire uburire bwa cervical cancer tumanyanga mangi guru yoburire bwa cervical cancer kero mundada cervical cancer na kiamineti uburire bwa cervical cancer bochakira mama ite cancer no burwire botaranyora etiba gose obubwenia kapisa ore ne ryogo bunura rware mareri urwarigu mareri obwene lakini cancer ekere ya chiri na ndi anywerero mubere abeko borwa amaryogo na ndi nabo muntu agokwa cervical cancer neyemo yairire amagima y'abaswati between emyaka 20 na emyaka koika 50 gose 50 aso mwaka ekere bakoringoria korekananga yairira abantu kwetania chiribunye ne 53
agona ende nese miaka ya etire bono iga nkorengeri namba ya chire iguru nchiche bono ase cervical cancer itself. Yes. Cervical cancer ige koretwa no kuumirana kwa musacha no mukungu kimubere igo mono kigima ekera bakoringori egotebekana nga okonyora ngo musacha nero nyibwate lakini teri komumisa erete bwati kende gokora so mubiroye kende gyonsi era nabali biya lakini mono gocha so musfat kwanyora ya mumisire bose oyetwalire na cervical cancer ekero yamanyekanire mapema na ige kumanyekana ekero tugupima kwanyora ebini byarorekanire na bekurwarika na ende nabo koba kabisa kubwena kabisa lakini okire tokwana ekero kwarorire otachiti ko gopimwe kiagera cervical cancer by the way tebwati signs and symptoms gose tebwati bintu bindi byonsi bigo kworokinga rero gose nigwete bubega iga gose kende nkeyo gekorekana gekworokia so muberenga no bwate cervical cancer ete enchira yoka tokumanya nekero goche clinic togopime ekiagera bono Ministry of Health nerwete yarorire nga cervical cancer komisera basbat igo clinic chinyinge chinyegitari chinyinge ikiara bono intubuna tore anda etore inse ya sub county yetu ya Nyamache igo bono clinic ange chios sub county yetu ya Nyamache ngopima chire serikali ngo tokonyere twanyore vifaa byo gupima na bande binde twagora bono mune private lakini bonekera twarenge anda tunza ngo toretera barenge bifaa byo gupima ibinde tokagendera gupima baka ntogendera gupima bono igo ngo ikawata na oburero bwa cervical cancer mwana bwa biri boko ira gusina magima y'abantu akero kendora atebe at what age abaisbat guse ngo chakere myaka erengo bari likely guse bare babwata chances cyo konyora oburero bwa cervical cancer abantu babwate chances cyo konyora oburero bwa cervical cancer gusaba sibati mbali bayikire emyaka yo konyora abana totebe go chakere myaka 20 oika karibu ne myaka 50 abo nabo batakeire bagenda se clinic bari ngorigwe egere onye babwate ibintu ebyo barwari gwagwa gose batomu ono buna inchenko bapima nabatoma bochi Nyamache bochi Ogembo gose bochi Kisii level 6 ngwate babuna ekero cancer cervical oburero bwa cervical cancer nigo bogo chekero abantu bakumira no musibati no musacha bakumira na kimubire akero kende ngonyorere gose omuntu yega nabwate marwairande ariare bagate ba sexually transmitted diseases no burero bwa HIV oburero bwa gonorrhea syphilis marwaire yega nabwate inara high risk yoko beko omuntu konyora oburero bwa cervical cancer so bwanko bono burero bwa HIV kubeka boro omuntu ase risk yo konyora cervical cancer aso bwango ekera HIV nero egento geko igo omubere goko burukinguru kose obunyamasi bogokea yagera bono burwire bondi wese bogocha ebo erera isikonyora burwire obu igo bona abantu bunabu nkonyora bari oburwire bwaso buraisi abona kero watumanyire buno burwire obunkige ko bareta watire na mbobwati byorokerere binde byonse igo no muntu ko eneke no tare nyegetari chinga kyabega koringorwa usinabwate mbobwati byorokerere binde byose nakiye kogera twabatebinga tigabasibati bacha bapimwa ekero bapimirwe ebini ebi bikororekana bitarachikoba cancer kera fast ebini bikororekana bonekera byarorekanire abantu bari injectari sinde bono munayigare nebwate cryotherapy machine bono nabonko bari fago cyororo bagenda babarwari kegima igona nagokore bini yani bakore bini cryotherapy machine ige gokore bini nko bari fago ci level 6 cryotherapy machine nerororo nabo bagokore ebini byo bitarachi ko advance
bibe cancer bon igo no to kero kende no tumanye na ebini ebigekero bia soire nimbe bwate duration gusegeka kengana na kibiko ira erio bibe bigo kina go check ba cancer no gikakero kyo ukimanyiri kera that is why tokubateminga incho mupimwe ekera mwapimira mapema itarachikoba bono cancer nabo mukubeniwa ikiagerekera yabire cancer bono naribono tokonyora ebiorokereri signs and symptoms okay abono tumanyangekera abantu abaiga bachire gose umuntu chire obere okorerwo kuringori gwo kuiga gose ekera chire atete gokorerwo kuringoria ebi nchinchera nchiri chechi ba chigotumekwa eri kuringoria kumanya umuntu yose nabwate bini ebi gose oikiro nabwate burerwa cervical cancer okay okorigori cervical cancer igokorokom otobwate kinda kiroke fae ke mogekoro kwa speculum ntiro chi plastic bire bikake kera bana ko gibari ko bwanga tinta getiti ko nyako iburu maguru maito so kuboro na ende tinto bwato so kumunaba gusi bono na speculum we plastic ne roto gotumia lakini ko bweresa to ngangi to chikokora to ko muteri go kuigura maguru na riri chikonyora umwana speculum moto kubeka egere igore torigererie cervix torigererie omonuoria iboro yani yari utarachiwika so mwana korara bono garia na okonyoranga ebini ebi no biguchikororekanira signs nchiyo lakini akara tu abekire speculum na bokori kwarora ogo nchoreri korororo na bokororo go nchoreri kwa beirororo ekero go nchoreri kwa beirororo na riri tokororanga yabono it is suspicious yani twarorire ngebini ebindirororo twamanya ko barifa ose twabatoma kochia level 6 bachiko gotumia bono ko bikwese machine iyo egera yakore ibini ebyo ebitarachiko change bibe cancer ogo tigamono gotapimwa kugokogera bano byachiko change ekero twakorero boringori obo wa cervical cancer ko rigererie ibini asaba swati beni yake merongebere baka merongene na kianda asaba nabake beni yaka kianda baka 14 esindani nerororo ose vaccine bako betwa egokonya egere mbachiko twaro ebini ebyo kwesindani inegenderete tebwati bobe bonde bwensi kose complication indions na negenderere ko betwa sensitivity ya Kenya na se chinya kitali chance amone dispenser chance aba covid vaccine mbagenderete ko vaccine iyo igo teri ko rwesa na batoko babeta abana abo vaccine free ambia mono nansinde trenda so mutumuko mokego wireke yamo tukwira no chugo tumanyia amange anene ekero mwari nkoriri mwamnyorira umuntu nabwate uburoiro bwiga bwa cervical cancer umvo wena no bwanchira ki umuntu yakonyorega na mono chugo tumanya chinchira cyo wetanga kurwa so konyora uburoiro bwa cervical cancer mwancho murigere bona ambia mono ekero genderete gutubwate une wete ngo togenderete gukwanire guru uburoiro bwa cervical cancer nasyo berga gutumanya bunana na ki uburoiro bwiga bwobocha ase omubere umwanya bantu na mono berga gutumanya naki ba uburoiro bwiga koringoli wa ase omubere yobona mwancho muri rikadara ndaso mutumoko tokwera na togendere kuigwa mange Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher at Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County.
You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book, and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni humo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu The Elimu Academy. Jine gama na Nyamira County, amos nyaribongo ganeria abantu baito ba Nyamira, aba Gusii baito bons, batware Christmas ikia, batumuke buya, waragere buya, barenda abana buya, akiye yerusa, na ende batware omwaka omunyumu ya obwata mafanikio. Muriere na indengo kwarigani bone obego kugendera gusanga naintwe imeyo murobere bwo komenya Okuya iro togendera go semigwa amanke igoro yoburere bwa cervical cancer na tobato kumanya uburero bwigani go botoka sabasbati ningi ge koboreta anene na tobato kumanywa naki abo kokorerwa oburingoria bana tinga ke kigande tukumwarigani omogeni gendera go toerera manga tekero muntu achire gusina sinyagetari usabeire ga gokorerwa ukoringori gwa koria yanyore kandibuna nabwate ebinyinyi gose oburero bwiga bwa cervical cancer jinchera gose obuwenya mbwanchera kyo bwiga akonyora na kero kindira nyalika n'umuntu twariro buroro bwiga bwachire egeka asumubiroye atanyoreti oburinkoria gose obokonyi bwa mapema gose konyora obo gose kubweni wa mapema ningerie go chiakia korekana asumubiroye gose complications inchirichechi na mana natumanye chinchera kyo wetanga konyora oburero bwiga bwa cervical cancer ubona mwanchi muri rero na ndengo kwarigani obeko gusangana into wikomero karibu na indenas. Ebonte de oyimuntu chire nyagetari okorerwe oburingorio bwa tatebya yanyari kandibuna onyo nyabwate binyinyi biri gusiyikeire oburoiro bwiga bwa chirasu mubiri bwa cervical cancer chinchera nchiri cyecho muntu yabwente gokonyeka omuntu yo oringoribwe onyore kaninga nabwate bini ebini bya cervical cancer. Yes. Oyina nabago konyeka asoko bari fad bono muna kurwe clinic ya nateba kiara timbwati machine. Yes. Cryotherapy machine nere kubwenia ebini ebyo bono nkumurikira rirube na mutoma gocha level 6 ochiko bwenibwa bono oyina bakubwenibwa. Yes. Lakini omuntu ngocha nanyoranga nabwati cervical cancer kiara ntubwate guidelines chiko tworokinga oyo ono gaiga gakiurwarire let's say onyo oetaniri stage area oso etaniri gotware bini bono ibono twarire cancer onyo twarire cancer still naenda bonko murifa na bonko murifa lakini tari guchikokoreru bweni wa bono buna bwa cryotherapy machine monteri gokoragasi bono no kubweni buna banyagitari barara ko mubeka mariogo ayaragere tatware pain ekiagera ekera bono bwa beire cancer signs no gutwara pain ogo yani okuigwa akoigubororo endanke nakibono naiguga oso onde kwanyora ngo etiara manyinga gosago etiobo chabo korwa senchera yoroboro wanekera chakire ko etiobo chabo gukoro senchera yoroboro na riri akuburi ngakibono naba tintaribu na nande potambe ekera cyo koenda nyorungo otwarire cervical cancer agubono tabugati gokonyeka nabakonya kwaigwa amalio gako agosirio bororo egera ganyerere nda matukari kiagera cervical cancer egere very serious nande okubwena nkoyo unless otware tevini biria orore kanite therapy metu agatware bini agakonyu mapema naenda akabwena pe igoro rwa cervical cancer monta gokorera surgery bina marwira ndekera omuntu burwira nyarusi mburwira na bagwikira sa gokorera surgery no kari gokorera surgery teye gokorwa tindamanya lakini tindarora tindo chinganero ekero umuntu abwate nini cervical cancer yekenda tuchukwana complications kero kende muno musibati obono tata yosuru musibati 22 years onyorero borero wa cervical cancer anechiko mu chanda sama matuka yari bosi gose ko mu affect ta chikonyora nonye no umwana usenchirende
kuna nateba oyu tokonyoro bwate bini biri na ndarwarigwe obeire buya nando birani rugima bwayi wakira rituko kende nabakoibora tabwate michano bono yonyorire cancer ere bono gago eyi na ndene michande ndeme kong kera cancer no maitite bwati tiba complication chindora kwanire chikore tunugurira ubiga bwa cervical cancer nene kero kwanyorira no muntu twarira uburiro wiga asegeka metana muntu akonyora bubwate una wate bubwati biorokereri wachire bono mpako ikere onyorire cancer yebine bibyabere byego kina onyorira uburiro bwa cervical cancer michando kiria egoche ya mubera se amatuka ya badaye bono muntu otwarire cervical cancer bono nateba gabwate pain muntu akonyora abwate umuchando bwokurumwa endake kosega igase asoro iboro na ndo ndio konyora ko na gwetia manyinga kosona gwetia bochapo ryoka bono ega ko egwa mariogo yo komukanya tari amariogo yo komubweni kira kubwena nkoyo mbomo chance yo konyora burwire bunde guse cancer nde yo mubere usimurwire bunde bwanse no borobu ekera kwanyorire bono cancer ye maite cancer ko kwanyorire cancer is cancer nande cancer bone yero asoko ita keresel esoko sali keresel yo ko isiari ro mubere omugima ya lakini teriko tindarora teriko gende chiko vacancy ende cervical cancer is cervical cancer aliese yarwara ase enyo omonu bwenyumba yoro iboro no agwere bono igeko very uncomfortable as omusbati oro chayo kunyo complete ryuka igore in pain igoko na gwetia obuchabo bono tubwati murembe nande gukorera rende no gukwa igoteri advice bekero musbati yeto kero musbati oringo sina senyo monyo ruburiro bigateri advice baba bega kumirana no musacho bono teko ba even comfortable ekiagera bono gari gari muna niri yote kero kurigereria ebikiche yere yote gari yote gari igeko ba ni uchungu sana asante sana abantu manyanko ebintu biria omuntu abwenerete gukora erio abega wetanga kurwase ugochia konyora uburiro bwa cervical cancer aso musubati ngento ndatebekenene no busabi bwo mubere ne chianga tokubeka kurume bono konyora omuntu abegete yange ke abegete nylon oma koleta ndi ache kurkunge paika nende nere nylon na atuangete igale mabukaira ugira moire tali sibi nando bochorara nando boka nando rara ndo bono konyora obochabu bwasoiri bwanya gutira igo kentekenene aso muswati no busabi bwo mubere nande kwamanya chiango okubeka tobeka chianga chitarerete mono nonye no mubere no takeiro yane nonye rendere omubere obo bisi no takeiro yane tobeka chianga chichikogero chikonyora okugira murakoria no gutesibye igo obocheni bwo mubere aso muswati mboga neri nakobeka chianga chia cotton tali nylon na patron obocheni kero kende bintu binde mbiro nako gutwara mo partners omuswati na kitoko okadigo setogo semyanga twara omwanchi oyomo onye no mugako okonyomire kigabe nero omwanchi ebingo pungusa bire oburwiro obo onye no musubati twara omusani oyomo mokome oyi mokonyona kemobe tigabo oyomo tali abange bone keraba bwata abange nabarubungo changi abure ngo changiera soburwiro obo ere Kenya arikane tutebe omusubati gostade no musubati ora senyomo oikeire ase ubwatiro burito no burto bwege karabwata konyotara amanya gusena bwate tarenda gusari ngori we arodi gusebi bijibiri bya burerwa cervical cancer broro yanyarika no musipati yakerare abwato burito bwikire gusemeti nyino ne 5 6 iga ikera uchikuri nkori wa onyora burero bwa cervical cancer broro nakiye go ciare ta effect ase umwana ori orenda gusasera umunyene kera bwato burito bono ekera to kuringori burerwa cervical cancer tori kuringori abari murito na tori kuringori abasubati ekera bari asama tukari abo ya bono boko nyara kororekana goto kuringori ekera batari morito nekera bata batari esa matukari abo
Ewa. Asante sana bana nteteka tochigukorera orwo bosemi bwa gwo mwerio igoro ya gusena kindi kiri twatikirisko oigweto manchu murire nagane tukomanya igoro iburiro bwiga bwa cervical cancer. Okay, biya mono. Inche egento ndatebi abategereri mono kigima basubati. Kuchakira emyaka 20 paka 49 tiga bagende nyagitari baburi omaite ntuntu bwati buna chinas ntubwati service churches nabo okobori obosemi asinyagitari ende yonse otebererigwe igo tiga baburi obosemi kura sinyagitari na ndekera baibure nga abantu nkoringori bubare cervical cancer kamuranje abasubati kenda muringorigwe ekiaro burwirobo bono no chotebe nga tindi kogenda St Agnes nchiko igora amagoro mpimu ekera kwarwarire rende kote no chonya igore na ndonya igore no nyemara 10 kose bwo itani gawo igo incho kabo mwororo togopime togokonye onye kubwati kwatwarire bini ebyo togotome gochinya gitari obweni gukegima otarachi kotwara kansa kera ntu togopima torore vini ebi gusembira so mubere nando bwenikwe ngonko basaba baba bororo bapimwe naende beka chianga oko igunga nae no begete buya tiga kwe naserera naironi kwa mente naironi ende kwa menya kubwata nande kwa beke kitenge ne kitenge kinande nkibwate naironi bona nga yumo bero oko yani ro muswati beke yangu gwete ngane ko guswerete buya igo none mbeo ngo etero mubere buya igo naende kabomo chenu onye ndiye kunyarekana amache ntubwate lakini utatwara sabuni esibikera litu kubuno muswati egere obo chenu mono esawa swati asante sana soba semyo bubu yakegima ndiye mono mwenche muri bano na kwaberu ko igo no gosemi twabere to konyora igoro yoburire bwa cervical cancer ko twaga chage tumuchakana so kumanyi yoburire bwa cervical cancer mboro byo biga twabere to kumanyi wabuna ekero abu amanyikanire mapema wika ekero butaraba cancer ebinyinyi bya genkyo ekero chetase enyagitari orinkorire nigo gokonyeka korende kero bwaberu burire bwa cancer nigo butari kobwenda igo no gosemi bwabere bokorwewa nere buyabuna yo musibati urisko gabu kwagenda nyagitari ekero asekero iro bigokuringorwa kweneke buna obocheni bwo mubiro mbuyabore tobosa konyora uburire bwa cervical cancer amano twabere toko semiwa kweneke buna obochenu abwemebire ito cyanga tokobeka ninchira toko esibya osenchira toko ebeka nerengia eriwetanga kurwase umuchando yogo suburire bwa cervical cancer wikachinga kichinda so murubire bwo komenya Okuya nigore twasure nanche Evelyn Osero.